Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh leuˆ yuˬ kuiˬ yuˬ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ mehˆ shiˍ nyi ma yehˬ miˉ hpaw piˇ ve pa taw, nawˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ nyi mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo nawˬ tawˇ yaw laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, nawˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na heuˆ na g'a leh, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬ yaˇ-oˬ, Liꞈ hpu henˇ chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ shiˍ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ leh, awˬ g'aˇ kaꞈ hehˇ ve, hk'e te leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh hehˇ ve le k'oˆ law k'o, oˇ Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo nuˇ hu a ve nuˇ ma k'o mehˍ tuˬ a zuhˆ g'awˬ tiˍ a laˇ k'o nuˇ g'a k'ai maˇ gaˬ ve le. Awˬ g'aˇ uiˍ ve, oˇ ve hpaˇ awˬ g'aˇ hehˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ laˇ leh, oˇ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ Liꞈ hpu henˇ yehˬ hk'aw, yaˇ miˇ ma yaˇ miˇ haˉ yehˇ awˬ shehˍ ma cawˇ nehˆ lehˬ shaw liˇ lehˬ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ laˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ htaˇ yawˇ dawˇ cawˇ a ve yawˇ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ oˇ ve tawˇ yaw leh nyi ma sha tuˬ hk'a dehꞈ maˇ k'oˆ piˇ, hk'a dehꞈ maˇ yaw pawˍ piˇ ve pa taw leh, nyi ma luˬ laˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai law le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ leh awˬ g'aˇ chi hk'e ceh ceh hehˇ leh nuˇ aꞈ kaꞈ g'awˬ tiˍ g'a ve chaw kaꞈ poˬ htawˇ awˬ hpu sa paˍ sa tehꞈ k'ai ve le. Yaꞈ k'aw te toˇ kaꞈ awˬ g'aˇ peu eˬ ve, te tuˬ maˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, dawˇ k'ai tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, awˬ lawn k'o yawˇ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve chi naꞈ uˉ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ te piˇ ve pa taw leh, yawˇ haꞈ ve awˬ g'aˇ oˇ ve peuˬ laˇ ve pa taw leh, oˇ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ g'aˇ chi hk'e ceh ceh hehˇ ve kaꞈ paˍ sa hpu sa tehꞈ k'ai ve le. Hk'e law k'o hk'e leh haꞈ ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve chi hk'e leh, yawˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ oˇ ve nuˇ aꞈ kaꞈ yuˬ tiˍ g'a ve aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui oˇ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ teˇ geh teh leh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve chaw, nawˬ a shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh teh leh dawˇ nyi gaˇ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ awˬ to G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Pawˇluꞈ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh chaw ceuˬ chaw laˆ chaw lehˆ teˇ g'aˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'o, Gaˍmaˍleˍlaˆ saˍ laꞈ hk'a dehꞈ awˬ meh bvuhˬ ve oˇ htaˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ lonˉ chi ve hpaˇ geh hk'a dehꞈ g'a henˇ ve chaw k'oˆ ve law k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ naꞈ uˉ te maˇ hpehꞈ-oˬ ve, hk'a dehꞈ cheuˬ ve leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na g'a ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve, hk'a dehꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ ve, chi hk'e le ve chaw geh hk'a dehꞈ henˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Pawˇluꞈ chi. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ, henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'a henˇ, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ cawˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, nyi ma tu jaˇ, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ tiˍ vawˆ tiˍ ve, cheuˬ ve, shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Pawˇluꞈ chi. Chi hk'e le ve chaw hpehꞈ ve Pawˇluꞈ chi ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ tehꞈ laˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ a yiˇ te jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ moˍ tawˆ la laˇ ve htaꞈ yawˇ cehˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Awˬ lawn k'o, chi ve chi Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ htaꞈ te luˬ paˍ. Awˬ lawn k'o, chi ve chi awˬ hk'e leh awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te paˍ tehꞈ yawˇ chi hk'e dawˇ ve, yawˇ chi hk'e yonˍ ve yoˬ. Leh yawˇ chi hk'e na g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'aꞈ fawˉ mehˍ, g'aꞈ hpeh yuˬ, g'aꞈ hpeh dawˆ pehˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Pawˇluꞈ chi. G'aꞈ fawˉ mehˍ, g'aꞈ hpeh yuˬ, g'aꞈ hpeh dawˆ pehˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi hk'e le te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ca hpeh te leh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a mawˬ daꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ, yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Pawˇluꞈ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a hpuˇ daꞈ g'a mawˬ daꞈ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve awˬ lawn awˬ ceuˬ chi ve yawˇ k'awꞈ na g'a laˇ ve pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ chi taw taw haꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ htaꞈ chi taw taw haꞈ leh, yawˇ ve a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo chiˇ taˇ laˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve, Pawˇluꞈ yawˇ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve law tehꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ na g'a laˇ ve, yawˇ shiˍ laˇ ve, yawˇ mehˆ shiˍ mawˬ la ve, chi hk'e te laˇ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve chi Pawˇluꞈ awˬ to uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ la tuˬ ve k'awꞈ te chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ la tuˬ ve k'awꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ htaˇ, yawˇ te ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te ve le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a yawˇ hpeh dawˆ ve hpeh tiˍ ve fawˉ mehˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ hkui chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ piˇ a ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon a shaꞈ teꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ponˬ laˬ htaˇ yawˇ fawˉ mehˍ ve, yawˇ shu htaꞈ hpeh dawˆ ve hk'e le, yawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ shu k'awꞈ hpeh dawˆ ve, yawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ shu k'awꞈ hpeh yuˬ leh htawnˍ hk'aw k'awꞈ haw ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ca k'oˆ ca dawˇ nyi law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. A lo maˇ te-o le. A lo lo tuꞈ jaˇ law. Chi hk'e ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ ve chi htaꞈ te leh, po htoˇ ngaˬ shu dawˆ laˇ ve, shu jawꞈ keu laˇ ve, ca jawꞈ keu, ca jawꞈ keu kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a-o tehꞈ, Pawˇluꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Leh Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htaꞈ jawꞈ ve hk'e le, Pawˇluꞈ awˬ to htaꞈ kaꞈ jawꞈ ve g'a hkanˍ ve. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ fawˉ mehˍ paˍ chaw chi ve teˇ g'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ piˇ a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yawˇ na g'a ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ yawˇ shiˍ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve kanˇ paˉ awˬ g'aˇ oˇ ve Pawˇluꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ la laˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon a shaꞈ teꞈ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'ai ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ ve nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ dawˇ ve chi hk'a peu-eˬ chi, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ, Pawˇluꞈ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ tawˆ la ve le. Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma coˇ caˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ jaˇ leh, a yeˇ te leh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma ve cawˬ le. Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ yawˇ na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve Pawˇluꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a-o le a? Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon teꞈ chehˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve yaꞈ shi htaˇ ngaˬ hui k'a chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve maˇ la piˇ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve maˇ la piˇ, nawˬ geh nawˬ htaꞈ haꞈ ve chi g'aˇ hteꞈ shiˍ leh nawˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ laˬ gaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chi hk'e te chiˇ mvuh chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ k'awꞈ tawˆ e laˇ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ-oˬ. Hpu shi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Hpu shi a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Hpu maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a lo lo hpu k'oˆ ve chi hk'a cawˇ cawˇ ca haˍ ve k'o, chi htaꞈ pa taw chi hkui laˇ htaˇ baˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ tawˆ la le k'oˆ k'o, Christmas laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve k'o, chaw haꞈ chaw g'awˇ yaˇ k'oˆ leh, a lo htaˇ biˇ a paˍ chaw teˇ g'aˇ, oˇ ve awˬ meh keu a paˍ chaw teˇ g'aˇ hiˉ laˬ g'aˇ hk'e, 20,000 Christmas laꞈ shawˍ piˇ tuˬ k'oˆ chehˇ ve le laˇ htaˇ baˆ chi. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ hk'e le te leh awˬ meh ca keu a paˍ chaw haꞈ chaw g'awˇ kanˉ maˇ cawˬ ve k'oˆ paˍ teˇ g'aˇ k'o g'aˇ hteꞈ nyi ma tu chehˇ ve ha lehˬ chehˇ ve le a lo oˇ g'a tuˬ ve hk'aˬ htaˇ teˇ hkui g'a naˬ hk'aˬ ma g'a tuˬ naˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ ha lehˬ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo hpu k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve htaꞈ pa taw leh hpu g'a ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh ngaˇ baꞈ 10 baꞈ kaꞈ awˬ mvuh tcuhˆ ve maˇ heˆ leh le. Awˬ mvuh tcuhˆ baˬ leh g'a piˍ caˇ meh teˇ pawˆ tiˉ yuˬ leh vuiˬ caˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw ngaˇ baꞈ 10 baꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ ve, hpu htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, hpu awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, hpu g'a ve k'oˆ ve law k'o hk'e leh bon maˇ g'a lawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, hpu g'a ve k'oˆ ve law k'o nyi ma maˇ sha kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui hpu awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve leh hpu g'a ve k'oˆ ve law k'o, shu deˇ keu laˇ ve a, shu chiˇ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ laˇ ve kaꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn k'o ngaˬ huiˉ ma hpu g'a tuˬ ve ceh dawˇ law ve pa taw, oˇ ve chi hpu shi awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Hpu shi awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon maˇ heˆ. Leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve awˬ pon a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ sheˍ le k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ nyi ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ haˍ ve, dawˇ haˍ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'ai ve le, dawˇ haˍ ve oˇ ve ponˬ g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te g'a k'o chi hk'e cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon ngaˬ taˇ haꞈ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ taˇ haꞈ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ a shu yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, a shu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shu ve awˬ hawˍ haˆ hpehꞈ pa taw leh haꞈ ve k'oˆ ve chi haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ nyi ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon te ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve aꞈ kehˉ leuˉ a laˇ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, choˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Nawˬ a shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ shiˉ k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ na awˬ ka naˉ uiˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 10 maˬ ve awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'o hk'e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le a yeˇ maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw leh, shu hk'e le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, shu hk'e le hpehꞈ tuˬ ve te ve pa taw, hk'aˬ hk'e ceh ceh te ve le k'o, jeˬ cha vaˇ cha kaꞈ taˍ ve k'o, shu deˇ keu laˇ kaꞈ hkanˍ ve, nyi ma hk'aˬ ma luˬ g'a yaꞈ piˇ, maˇ cawˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai g'a yaꞈ piˇ, chaw mawˇ k'oˆ ve cawˬ le, chaw mawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ. Hpu k'oˆ ve chaw, chaw mehˆ faˆ maˇ nyi k'o, hpu k'oˆ ve chaw, chaw mehˆ faˆ maˇ nyi. Awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ a kaꞈ, chiˇ daꞈ ngaˍ daꞈ ve k'oˆ law k'o g'a hk'awꞈ laˇ ve k'o, hpu chi teꞈ chiˉ ve nawˬ ngaˬ viˉ paˍ leh, teꞈ chiˉ ve nawˬ ngaˬ nyi paˍ leh, teꞈ chiˉ ve nawˬ teˇ yehˬ k'a hk'aw chaweh teˇ leh teˇ nyiˇ meunˍ shehˆ meunˍ kaꞈ yehˇ k'ai k'oˆ ve chaw ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a mehˍ laˇ. Teˇ nyiˇ meunˍ maˇ k'oˆ, teˇ nyiˇ meunˍ taˇ k'oˆ, teˇ nyiˇ hinˉ, teˇ nyiˇ hinˉ taˇ k'oˆ, awˇ ngaˇ ha kaꞈ hk'awꞈ k'oˆ ve k'o, nawˬ k'oˆ a ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'awꞈ k'oˆ ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ chi ve awˬ hk'e leh nawˬ chiˇ a ve leh, chi ngaˬ peꞈ laˇ k'oˆ mehˆ chi nawˬ chiˇ k'ai ve pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ chi hk'e k'ai ve mehˍ le. Chi hk'e le ve chi hk'aˬ hk'e le hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon teꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw leh, hpu shi ca g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shu hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve chi ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh, shinˉ nyi k'o ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ laˇ, ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw chehˇ laˇ, chi hk'e le ve chi ngaˬ hui maˇ k'awꞈ cawˇ caˇ te awˬ pa ve chaw. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˉ gaˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ loˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˇ chehˇ ve, liꞈ guiˇ chehˇ ve, te chehˇ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, chi hk'e ceh ceh kaꞈ a yeˇ maˇ uiˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chi awˬ meuˍ awˬ meuˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon te piˇ g'a ve le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o aˬ htoꞈ ma le, mui htuiˍ yehˇ ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve yawˇ peꞈ awˬ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ ve awˬ ceuˬ chi, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ te k'oˆ law k'o piˇ ve k'o ngaˬ hui chi. Yaꞈ hk'aˇ hpu taˇ keu ve hpu taˇ taˇ ve k'oˆ law k'o, yaꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'e ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh mawˇ hpu paw k'oˍ ehˉ teh ve k'o, chi hiˉ e teh kaꞈ maˇ biˇ mawˬ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, ngeuˍ tawˆ chehˇ ve tuˉ maˇ heˆ awˬ le. Mawˬ mawˬ e teˇ pawˆ ngeuˍ tawˆ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ biˇ mawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ piˇ ve k'oˆ laˇ k'o, a lo hk'aˬ ma kaꞈ hk'aˆ tawˆ g'a maˇ cawˬ kaꞈ, shu geh awˬ k'ai leh hpaˇ-oˬ, hpu ciˉ chi htaꞈ ngaˬ yaˇ mui htuiˍ heuˆ a k'oˆ laˇ leh, ngaˬ yaˇ computer heuˆ a k'oˆ laˇ leh, ngaˬ yaˇ mawˬ htawˍ heuˆ a k'oˆ laˇ leh, hk'e laˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ gaˬ laˇ k'o, doˆ pfuhˇ a ve chi htu htu te ve kaꞈ hk'aˆ tawˆ tuˬ haꞈ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˇ uˉ peunˍ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui caˬ Pawˇluꞈ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Pawˇluꞈ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve k'oˆ ve, htaiˇ hkawˇ k'o ครอบครอง uˉ peunˍ laˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve Pawˇluꞈ chi htaꞈ uˉ peunˍ ve pa taw leh, Pawˇluꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ kaꞈ yawˇ hkanˍ g'a ve. Htawnˍ hk'aw yuˬ keu a ve shu hpeh dawˆ ve shu hpeh jawꞈ piˇ ve Siˍlaˆ yawˇ huiˉ maˬ yaꞈ ve la k'o k'o maˇ yaꞈ. Shu hk'aiˉ piˇ ve pa taw leh, shu maˇ dawˇ cawˇ leh shu taˍ piˇ ve pa taw leh, hpeh tiˍ ve. Hpeh tiˍ leh hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ maˇ na nyi nyi teˇ pawˆ teˇ g'awˬ jawꞈ keu g'awˬ jawꞈ keu leh awˬ suhˍ shuˉ ve te leh htawnˍ hk'aw haw tiˍ a piˇ ve k'o, oˇ htoˇ a ma te ngaˬ chi hk'e ca te laˇ ve le. Ngaˬ awˬ hk'e leh chaw yaꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ chi hk'e ha lehˬ ve bon hkawˇ ca ca k'oˆ toˇ kaꞈ hk'e te hpeh dawˆ laˇ ve, chi hk'e ceh ceh kaꞈ chaw te laˇ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi chaw maˇ ca yaꞈ. Htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ suhˍ shuˉ ve chehˇ kaꞈ, htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ Siˍlaˆ yawˇ maˇ liꞈ hkawˇ k'ai leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ a ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ g'aˇ oˇ ve yawˇ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ g'aˇ oˇ ve yawˇ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ to, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui uˉ peunˍ laˇ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a ngaˬ hui haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui haꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ to a shu luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ca te la ve, ngaˬ hui awˬ to a shu naˬ tuˬ ca te la laˇ k'oˆ leh, taˇ te mehˍ le jaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma cawˬ a chi tawˆ la ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma cawˬ a chi tawˆ la ve mehˍ oˇ hk'e k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e ca te la ve le oˇ ma, yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ ve maˇ heˆ le. A shu kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ca caˇ g'aꞈ dawˬ ve kaꞈ yawˇ geh ca caˇ ca lehꞈ yawˇ geh lawˬ lehꞈ mehˆ g'aꞈ chi hk'e ca te la ve k'oˆ leh, ca laˇ ve mehˍ le. Oˇ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ pon, a shu yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi tawˆ la ve. Leh a shu yawˇ awˬ to awˬ pon, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ pon, a shu yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ daꞈ haˍ ve mehˍ. Le, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e ca te la ve le. Yehˬ hkui kaꞈ maˇ naˆ-o ve, go hkui kaꞈ maˇ naˆ-o ve, chaw mawˇ k'oˆ ve go hkui bvuhꞈ ve k'oˆ a chaw tawˆ la ve chaw chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ chi a shu yawˇ awˬ to awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to a haꞈ ve, yehˬ k'a a haꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ haꞈ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve uˉ peunˍ a ve pa taw leh yawˇ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve, htawnˍ hoˉ a htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ leh k'awꞈ k'oˆ piˇ k'awꞈ hto piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve a g'a ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'e law k'o, chi hk'e chaw hk'e ca te yuˬ haw la ve chi hpaˇ moˍ naˆ awˬ hk'aw ce loꞈ e hk'e ceh yoˬ ha lehˬ bon hkawˇ taˇ ca hto teˇ g'aˇ taˇ ca maˍ k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ma. Chaw hk'e ca hpeh tiˍ ve, chaw hk'e ca jawꞈ keu laˇ ve, a hk'e hk'a dehꞈ kaꞈ nyi maˇ heˆ sheˍ k'oˆ leh, htawnˍ hoˉ a chi hk'e k'oˆ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a k'awꞈ maˍ piˇ leh htawnˍ hoˉ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ ve teˇ yehˬ k'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve Pawˇluꞈ k'awꞈ te piˇ, k'awꞈ maˍ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve uˉ peunˍ a ve a pa taw leh shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yawˇ ponˬ laˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ ve a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ pon ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve yawˇ g'a ve a pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ chi taw taw haꞈ ve yawˇ na g'a ve pa taw, shu yawˇ htaꞈ te cha te yaꞈ piˇ ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve a pa taw leh hpehˇ piˇ g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve uˉ peunˍ a ve a pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ g'aˇ a pa taw leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve uˉ peunˍ tcuh law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'e le ceh hpehꞈ ve, oˇ hk'e le ceh yawˇ shawˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yawˇ g'a laˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ nyi k'o yawˇ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka laꞈ shawnˍ yawˇ nyi nyi teˇ htaˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ca tehˆ maˇ g'a ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ g'a mawˬ ve a pa taw leh, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'oˆ lo g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ a hk'e le ceh shawˍ teh leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma uˉ peunˍ chehˇ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma ve awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ na g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to haꞈ haꞈ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to heuˆ gaˇ ve miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ ceh haꞈ leh miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to ceh ngaˬ huiˉ ma uˉ peunˍ leh, uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ma, ka naˉ ehˉ 19 ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh kaˍ paˍ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha yehˇ leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ yehˇ leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ cuˇ leh ngaˬ huiˉ ma awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la maˇ gaˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ-a. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ-a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma kanˉ chi ve te maˇ g'a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma kanˉ chi ve te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ ve kanˉ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh yaˇ ve kanˉ ngaˬ hui te maˇ g'a. Chaw yaˇ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ ve kanˉ te piˇ tuˬ ve kanˉ k'awꞈ te tuˬ ve chi ngaˬ huiˉ ma te maˇ g'a. Chaw yaˇ G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve kanˉ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o ngaˬ huiˉ ma awˬ to ngaˬ huiˉ ma haꞈ ve awˬ ceuˬ uˉ peunˍ-a ve pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ to ngaˬ huiˉ ma haꞈ ve awˬ ceuˬ uˉ peunˍ-a ve pa taw leh, shu htaꞈ ngaˬ hui maw piˇ maˇ g'a, shu htaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma Laˇ hoˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le uˉ peunˍ-a laˇ law k'o, yaꞈ nyi Laˇ hoˍ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ Laˇ hoˍ yaˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve maˇ uˉ peunˍ leh ngaˬ huiˉ ma awˬ to uˉ peunˍ-a law k'o, yaꞈ nyi Laˇ hoˍ yaˇ uiˍ la mvuh la taˇ k'o, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ loˍ k'ai tuˬ ve leh ngaˬ huiˉ ma pa taw leh yoˬ. Yaꞈ nyi Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yawˇ na g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la ve chaw maˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ leh, shu hk'aˬ hk'e te k'oˆ hk'aˬ hk'e te yaꞈ piˇ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, shu htaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ maˇ k'awꞈ te daꞈ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ceh tcuhˉ caˍ leh, tcuhˉ yuˬ-a leh, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve Pawˇluꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ awˬ pon, tcuhˉ caˍ leh ngaˬ huiˉ ma te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ maˇ teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ huiˉ ma maˇ uˉ peunˍ tcuh ve law k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ to haꞈ ve, ngaˬ huiˉ ma dawˇ law ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ nyi leh g'aꞈ te chehˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la maˇ g'a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma uˉ peunˍ laˇ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui haꞈ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui uˉ peunˍ laˇ chehˇ-aw laˇ. Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ uˉ peunˍ chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Haꞈ k'aˉ leh gaˬ law Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la hpehꞈ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve hk'e, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve yawˇ ve a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo taˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi heuˆ nyi g'a na g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh yaꞈ nyi gaˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve awˬ bon shinˉ nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a hkaw anˬ piˇ leh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve uiˍ la tuˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve mehˆ shiˍ htaꞈ nawˬ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ piˇ laˇ ve nawˬ gu teh taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh ngaˬ hui k'ai puiˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ awˬ yuˬ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ g'a hpuˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la maˇ g'a ve, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve na g'a taˍ ve hk'aˇ suh 30 pun 60 pun 100 pun awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.